Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, puluhan personil Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin menggelar operasi yustisi ke sejumlah warung makan di Banjarmasin Utara wan Timur dalam rangka penegakan Peraturan Daerah Nomor 4 Tahun 2005 tentang larangan kegiatan pada bulan Ramadan. Terbukti petugas mendapati sebuah warung makan penjual ayam geprek di siang hari. Puluhan personil Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin menggelar operasi yustisi ke sejumlah warung makan di Banjarmasin Utara wan Timur tengah hari Senin 19 April 2021. Operasi yustisi ini dalam rangka penegakan Peraturan Daerah Nomor 4 Tahun 2005 tentang larangan kegiatan pada bulan Ramadan. Dalam operasi tersebut, petugas menemukan sebuah warung makan di Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur nang diduga beroperasi di luar jam telah ditentukan oleh pemerintah. Pedagang makanan ini mengaku kada mengetahui adanya larangan buka pada siang hari, bahkan sempat beradu argumen dengan petugas wan memadahkan banyak warung makan lainnya nang beroperasi di siang hari. Kasi Penindakan Satpol PP wan Damkar Banjarmasin Mulyadi wayah ditakuni Prima TV memadahkan, petugas menyisir kawasan Jalan Pramuka wan Kayu Tangi lantaran di kedua kawasan ini biasanya saban tahun didapati urang nang diduga membuka warung di siang hari di bulan Ramadan. Dari hasil penelusuran, ada beberapa tempat nang terindikasi wan terbukti memberikan pelayanan siang hari. Terbukti petugas, ujar Mulyadi, mendapati sebuah warung makan penjual ayam geprek nang membuka melayani bungkusan di siang hari. Jadi surat edaran memang sudah kami bagikan. Mungkin kebetulan aja mereka waktu membagi mereka belum buka atau kehabisan edaran. Tapi edaran itu hanya mempertegas. Jadi kita punya Perda Nomor 4 Tahun 2005 tentang larangan kegiatan pada bulan Ramadan. Ada berapa tempat tadi yang ditindak, Pak? Jadi untuk hari ini tadi kita menyisir ke arah Pal 6 ya, terminal Pal 6. Kebetulan ada satu warung yang buka. Terus nyisir ke arah Banua Anyar, kemudian ke Kayu Tangi, ke Cendana. Kebetulan waktu kita datang mereka sudah tutup. Kemudian ada satu ayam geprek ya di Kayu Tangi. Itu tadi mengaku menjual bungkusan ya, tapi sudah kita beritahu untuk tidak lagi menjual bungkusan di pagi hari. Jadi untuk bungkusan juga tidak diperbolehkan di pagi hari. Kemudian arah ke Dahlia kita juga memberitahu dua tempat ya yang memang tulisan buka tetapi mereka belum buka sebenarnya. Karena tulisan aja di depan ada tulisan buka, kemudian kita singgah tetapi ternyata mereka belum buka. Mulyadi menambahkan, operasi yustisi ini adalah sebagai bentuk peringatan agar warga mematuhi Perda Ramadan. Karena sesuai peraturan daerah, buka berjualan pada siang pada bulan Ramadan kada diperbolehkan. Pedagang makanan maupun pasar wadai hanya diperbolehkan buka pada pukul 15.00 WITA.